Nos t'ei bèk. Nos t'ei bèk un bes mas riba Plataforma Entrevista ku pendiente pa nos kòmbersá ku Parlamentario Jacinta Constancia, ku ta nos invitado awor aki. E tabata te awor ati, pero di un òf otro forma el a kai afó, ke mende mi ta pendiente pa e subi bèk ku nos por kòmbersá kuné. Wèlkòm, bon biní abo ku ta na Hulanda, felis anochi pa bo. Un felis tardi pa bo na Kòrsou. Anto alabes laga mi yama bon bini tambe na kolega Cynthia ku ta join mi den entrevista aki. Cynthia, kon ta? Bon Javier, bon nochi pa bo e banda, bon tardi na tur nos siguidónan. Bon siman i mi ta des mi ta spera ke luna di mart aki lo trese kosnan great pa nos tur. Sigur sigur. Mi ta mira ku señora Constancia ta ei kaba, laga mi inkela den i salud'é i yam'é bon bini. Jacinta, kon ta bai? Wèlkòm serka nos un bes mas. Danki Javier, Hulanda bon nochi y na pueblo di Corsou bon tardi, sirbidor nos t'ey. Sigur, siman pasá nos a tin un programa sumamente exitoso, anto a base di esey nos a bisa laga nos combersa un bes mas cu bo pasobra bo a papia poco cos cu a spanta tur hende. Mi tin cu bisa bo cu a keda hopi comentario despues di e programa di siman pasá, anto mi ta kere cu awe tambe nos ta ban sòru pa pasa mes mesun cos. Awor prome cu nos cuminsa cu e topiconan cu nos a pone papia riba dje Jacinta, ora bo ta akinan mi mester puntra bo, bo a bay forma quorum pa e señora of bo ta bay forma quorum pa e señora huramentá? Bon, mi mester bisa ku te ku ainda nos ta den, laga nos bisa, forma parti di frakshon di Movimento Futuro Kòrsou, anto tin un karta ku en todo kaso nos ta warda di, laga nos bisa, e presidente di parlamento, anto ora nos risibí algu anto di mes e frakshon ta fiha un posishon. Mi ta kere, mi no por papia komo Jacinta Assurge, Tin henter un partido ku mi mi tin ku duna kuenta i rason na dje. Na momento ku e karta òf e invitashon yega, nos lo duna mas informashon. Den mes lo sea inanan e situashon ku a surgi e siman ku nos tin tras di lomba kaminda ku Minister President a pidi Hulanda pa intervení, anto den e kaso di Gobernador Jorge pa intervení. Kon abo ta mir'el? Bon, hopi bia mi ta bisa, ami ta mir'é komo un un brevet van onvermogen pa e gobièrnu mes, asta mi ta bis'é un bèrgwensa. Echo ta ku tur pais na mundu ora ku bo no tin mayoria mas, bo ta subi e trapi di gobernadó i entregá bo retiro. Den e proseso aki, e gobièrnu aktual ta indiká ku ta pasobra oposishon no ke bai forma quorum, esei a hib'el despues di dies reunion pa bai pidi pa Hulanda intervení, loke no ta kuadra ku bèrdat, pasobra e reunionnan ku a ser pedí ta reunionnan nada ménos ku nada mas pa aprobá e kredisialnan. E úniko reunion ku ta tin yamá, entre otro pa Fundashon Kas Popular, mi a forma parti di dje, nos no a mira ningun otro invitashon di presidente di parlamento Kaminda ta yama reunionnan, en todo kaso, laga nos papia di Centrale Commissie, por ehèmpel, di di VU, no a wòrdu yamá. Bo tin tambe diferente otro trayektonan. Bo tin rafinaderij tambe, bo no a haña ningun, pero ningun uitnodiging pa reunionnan, en todo kaso di komishonnan. E loke ke laga aparentá ta ku oposishon, en todo kaso mi ta papia pa mi, no ta bai reunion pa be forma quorum. Pero e único reunion cu a wordo yama, laga nos bisa, reunion publico, tabata esun di Fundacion Cas Popular. Anto ami ta kere cu e gobierno ke ta serio, el a yama e sobra reunionnan di comision y tambe pa asina e nos cuminsa. E único reunion cu ta bin cada bes dilanti ta pa e credicialnan. Caminda si gobierno yama e otro reunionnan, le por haña djesun, entre otro pa Komishon di VI i otronan. Ke men, mi ta kere awoki, e ta di lamentá, Javier, kon partidonan ta bringa otro, tantu koalishon i posishon, anto dia binti nan ke bin splika bo dikon si nan por traha ku otro. Mi ta kere ta na su lugá pa nan sinta huntu komo hende grandi na bienestar di un pais i buska pa resolvé, anto yega na e lidernan di frashon i pa mira tambe kiko ta importante pa ser tratá den parlamento, no solamente un par di kredisial, pero e otro reunionnan tambe ku pa hopi aña ser pedí, òf pa hopi tempu ku no ta haña atenshon. Mi ta kere e wega polítiko ku ta ser un gana e momento aki no ta yuda i no ta sirbi e kousa pa nos sigui traha na bienestar di un pais. Kiman señora Constancia, manera mi ta comprondiendo, no tabata tin ningun reunion cu e punto di agenda pa aproba credencial. T'esey ta locual cu bo a caba di bisa ori? Korektamente. A bini na dos okashon a pidi reunion pa e kredisialnan. En todo kaso, nos ta bisa promé ku kredisial tambe tin hopi diferente tópiko ku komishonnan ku tin ku wòrdu tratá. Kibé awor aki den e proseso nobo a bisa ta dor ku e hendenan di oposishon no ta formando korum mester buska intervishon di Hulanda dor ku na vários okashon a pidi pa aprobá kredisial. Mi ta bisa den porta di elekshon bo ta tin en todo kaso parlamentarionan di bo partido, partido par den e kaso aki tin un problema interno ke no por a resolvé, nos tur ta kòrda kon señor Alcalá a yega na bùrt pa pa wòrdu huramentá, toevallig nan a manda yam'é en todo kaso pa hasi onderzoek, despues ta tin señor Ayubi ku na mi humilde opinion tempu grandi den par mi por imaginá mi ku partido par no tin kòntròl riba su propio hendenan pa asina sinta ku nan bisa nan bo sa kiko Ayubi pa bienestar di pueblo nos wanta. Anto esun di persona ku tin ku huramentá awor aki e partido par mes a dun'é number diesinku riba lista kaminda el a bedank p'e puesto anto mi sa ku mañan Dios ke ora e drenta parlamento ku aki tambe ta bedank i bai ke asiento. Ke men, mi ta bisa bo tin ku regla bo bo problemanan interno i no laga e bira un problema di pais. Pasobra na tur okashon e tabata problema sigur. Nos a kuminsá ku Shalin Elhage, Shain Elhage bin abou. Mi ta kere ku e problemanan ei bo ta resolvé paden, purba haña bo hendenan den kas o si bo no por a logra keda kla ku Alcalá, bo no a keda kla ku en todo kaso Ayubi, Ta kon bo ta verwagt ku otro partidonan di oposishon si bo ta keda kla kuné ku den kas mes bo no ta riba un liña? Ke men, e ta ferfelu pasobra ta keda propagandá ku oposishon no ke forma korum pa e parti demokratiko keda solushoná. Bo ta keda bisa ku no ke laga un hóben drenta parlamento, kambia nos falta awòki sigur un dos siman. Ami a bisa semper, ami ta bai traha, mi ta welen i dispuesto pa duna sosten na e momentonan ku ta nesesario, pero bin ku e otro puntonan tambe ku ta importante, pasobra na FKP tabata un reunion públiko, ami a bai i a forma kórum i yega djesun. Si bo hasié ku e otro reunionnan tambe, mi ta kere ku bo ta haña kórum. Hopi lihe pa bo sigui traha na bienestar dje pueblo. Ok, importante pa tende e pida aki pa nos por a pida bisa e update di di boso parti den e caso aki. Um, y asina nos a palabrá ku nos a papia un tiki riba relacionnan den Reino, finanzas, CFT, coho. Um, um, mi ke ta hasta mishi tambe ku Banko Sentral ku bo, pasobra mi ta kere ta kosnan hopi importante ku nos mester sa i komprendé kon nan ta funshoná. Primeramente relacionnan den Reino, kon bo ta mira esaki aktualmente? Bon, mi ta bisa bo tin pa basta tempu kaba for e tempu a ankra den statuut na diesnuebe sinkuenta i kuater kua ta e e funshonnan den Reino, pero tambe bo tin e waarborgfunctie tambe pa garantisá rechtszekerheid di e poblashon. Anto bo ta mira, anto mi ta keda bisa ku no ta un sekreto ku den Antias Hulanda disidí di paga un parti di e debe, laga nos bisa drie vierde deel di e debe ku ta e 5.6 milyard, anto el a laga un punto òf een vierde deel pa Kòrsou. En todo kaso e pais a start ku un debe di 1.5 milyard. Anto nos ta kòrda pa nos por yega na e laga nos bisa e afspraaknan den Reino. Anto basá riba esei gobièrnunan di turno òf laga nos bisa Koninkrijk a disidí ku tende ku e 1.5 milyar di debe aki bo sa ningun sòru pa no krea debe nobo mas i alabes tambe mesora pa purba di laga nos bisa ban ta mas efisiente, ban ku un presupuesto mas balansá, anto pa asina ei nos por draai e pais. Nos ta kòrda na 2010 pa 2012, ora ku a drenta e gabinete Schotte e tempu ei a haña 1.5 milyard, a sali na 2012 ku e mes 1.5 milyard. Pero nos mester kòrda ku ta tin un eigen vermogen di 512 miyon, tabatin asta un schommelfonds, un reserva di 100 miyon. Basá riba esei tambe nos ta kòrda e BRK geldennan, kaminda ta tin 256 miyon di BRK gelden. BRK ta para pa, si bo wak e bon antes Kòrsou ta tin offshore. Anto dor ku nos ta tin offshore e tempu ei, Hulanda a bisa, bo sa kiko? Of Hulanda tambe a kuminsá ku su offshore, anto nos offshore na Kòrsou a kai. Konsekuentemente Hulanda a palabrá den Reino ku dor ku boso no tin offshore mas pa nos motibu, pasobra na Hulanda nos a siele, nos ta keda duna boso 256 mion pa loke ta trata e BRK geldennan. Bo ta tin un surplus di 60 mion. Anto na final tabatin un na 2012 haña un aanwijzing. So den e kuadro di e aanwijzing ei ta tin 35 mion. E tempu ei nos ta kòrda e gabinete a bai Hulanda hasi tur sorti di kos a bis'é nò, bo no por hasi uso di BRK, BRK gelden, bo no por hasi uso di ningun otro fondo ku tin ni surplus, anto bo ta keda ku e aanwijzing. A bin diferente gobièrnu, anto e tempu ei gabinete Asjes, gabinete Whiteman, gabinete Hodge, gabinete Betrian, Koeiman, Betrian, anto nan si por hasi uso di e plakanan e tempu ei pa laga nos bisa suavisá. Anto kiko a pasa? E debe a bira mas. E schommelfonds por kompleto a terminá, anto e deficit a bira mas grandi. Dor ku e deficit a bira mas grandi, anto e gobièrnu bisa tende, ho, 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 na 2017 bole bini ku un aanwijzing pa ku loke ta trata gabinete Rhuggenaath. Anto den e gabinete Rhuggenaath kila bisa tende, eigenlijk bo BP, bo BBP mester ta mas o menos 40%. Nos a mantené e tempu ei na 20%, awor aki ta 93% di bo BBP. Ta nifiká e debe di pais a bira muchu grandi. Anto, Hulanda ta bisa bo tende, mi no por keda, laga nos bisa kontrolá, anto mi mester bisa seka CFT e tempu ei a duna aprobashon pa hasi uso di e fondonan. I tòg, tòg ora tur e montante di plakanan a ser usá, e debe a krese. Anto Hulanda a bisa, ban, nos ta bai na algun palabrashon den Reino. Anto un dje promé palabrashonnan den Reino tabata Bo sa, e debe di 2017, e debe di 2018, e debe di 2019 di bo presupuesto ku bo gabinete Rhuggenaath, mi ta pone riba ijs. Bo ta pag'é bèk den e gobièrnu di 2021, 2022, 2023, 2024, 2025. Ke men, boso a gasta e sèn, pero nos ta laga e gobièrnu ku ta sigui pag'é. Esei a bisa ku nan por a yega na un BBP di 93%. E debe total ta entre 4.1 pa 4.5 milyard. Bo ta bisa e totalidat pa loke ta trata e pais. Anto e di dos kondishon ku nan a bin kuné ta bo tin ku bo no por fia sèn pero tòg bo tin ku bin ku un groeistrategie. Anto e groeistrategie a yega na e groeiakkoord. Ami no sa ku ta pa nan di malu òf pa ta nan di bon òf ta pa toeval. Nos haña nos ku corona virus. Anto e corona virus ei haña e nòmber mundial di Covid 19. Anto den esei, gobièrnu hulandes a bisa, boso na Kòrsou traha un rapòrt, bin ku un proposishon pa mi sa kuantu sèn bo sa mester. Bo ta kòrda? Lugá, Kòrsou a bin ku un komishon, nan a yam'é rapòrt nou, den dje nan a pidi mai 700 mion. Anto nan no a ònderbou dikon nan mester tantu sèn asina. Anto Hulanda bisa, ok, mi ta manda un parti di sèn pa bo, pa en todo kaso bo yega na suavisá e e problema di nos habitantenan. Anto nos ta kòrda e ora ei, ora ku e plaka bin, ata awor, awor nos ta bai skuch'é. Kiko a sosodé? 27 mion nan a pone pa consultancy. Hulanda bisa, epa, bo no debe pone 27 mion na consultancy. Pero e no a kede nan. Ora ku nan haña e sèn, Nan a paga debe di APC ku SVB. Hulanda bolbe bisa tende, mi no a na bo semper ku e ma na bo semper yuda e hende den nesesidat. Bo ta kòrda Javier? Mi ta kòrda. Anto kiko a pasa? E nan Hulanda na mi humilde opinion a rabia. El a bisa, Groeiakkoord ta fo'i riba mesa. Ami ta bini ku un proposishon. Anto e proposishon ei nan a yama Che. E che ei na hulandes ta nifiká vis. Ora ku el a bin ku e proposishon, el a bisa e ta lanta un entidat, anto e entidat ku e ta lanta ei, nan ta bin rigi i desidí basá riba un lei, laga nos bisa un lei hulandes, ku ta bin rigi kiko ta sosodé na Kòrsou. Ke men di tres ámtenar lo sinta na Hulanda, nan lo bini ku un komishon na Kòrsou, konforme lei hulandes, nan ta bin desidí ki ta pasa na Kòrsou. Ta tin masha, nan a asept'é boka kayau. Despues ku a bira masha problema, e ora ei, mi ta kòrda partido man, e ora ei señor Martina a bisa, no, mi no ke te, mi ke ojo. Ojo ta na hulandes ta nifiká let op. Den e ojo ei, bo ta komprondé ku señor Martina a splika mil i un kos, pero na final nos ta papia di polítika. E hulandes no ta bai aseptá nada na Steven su man, sobra pa e hulandes te ta manda. Gabinete Rhuggenaath tampoco no ta bay tum'é, pasobra como e bin teta na cabes di gabinete, nan a hinca un cos den otro, nan a saca coho, cu ta na spañol ta un palabra cu ta un hende cu un desabilidad. Ta nifica ainda e proceso ta che, ojo, coho. Anto e coho aki a ser firmá dia 2 di novèmber di 2020. Anto den e esaki nan a bisa ok, mester bini un uitvoeringsagenda. Anto e uitvoeringsagenda aki nan ta yama e landspakketnan. Anto esei nan a bisa bo sa kiko? E documento aki mi ke introdusí esaki per 1 februari 2021 tot 1 april 2021. Ke men, esei nan a pone, anto nan a konkordá komo, nan no bisa paisnan den Reino, pasobra nan ta bisa Aruba tin su palabrashon, Sint Maarten tin su palabrashon i Kòrsou tin su palabrashon. Anto e loke ku nan a pone na landespakket aki ta esei, Komprondé mi bon koleganan, esei ta nifiká ku ora bo wak loke tin riba mesa, anto ku por parte ya a ser implementá na febrüari, na yanüari i pronto na mart, anto tin algun kos ta bai wòrdu implementá promé ku diesnuebe mart, ta nifiká ku e koho e aki, kual sea e partido polítikonan ku bini, e koho ta riba mesa. Pasobra den e documento a bisa bo tambe ku e uitvoeringsagenda aki no ta vrijblijvend. Ke men di, no ta asina ku bo por pone un banda. Loke mi a mira si den e documento aki, mi no a mira e parti social. Mi a mira hopi maatregelennan, pero fiscal, finansiero, asta ekonómiko i asta mi por tribi bisa ku tin dos partido ku ya m'a mira kaba, tantu Partido Vishon, Partido Demograt, por parte par, pero ya par ta den gobièrnu, ku bo ta mira bèk ku den nan partijprogramma lèterlik nan a kopia loke tin den koho. Si bo wak nan ta nifiká ku pa nan ta kontinuidat. Ta nifiká ku bo tin ku bai para ketu na e partidonan konserní ku ta bisa bo nan ta kita koho òf nan ta kambia koho. Pasobra na mi humilde opinion, te ainda ku mi por a dèk den e dokumento, kisas bo por kambia un kòma, un punt, bo por pone algun kos aseka, asta eksigí pa e agenda sosial, pasobra ta hopi a grita bisa tin ku bini e parti sosial, pero mi ta duda ku bo por eliminá esaki por kompleto. Sigur mirando e prosesonan ku tin, ku mas sagrado, ku bo indulgensia, lo mi pasa dor di dje. Kimen, e e palabrashonnan den Reino ta pasobra nan ke yega awor na kaba ku, en todo kaso, e mal maneho finansiero, e malgastamento di plaka, pero tambe bin ku un, un, laga bisa, un samenwerking kaminda realmente nan por kontrolá bèk ku e plaka ku ta ser duná na e poblashon realmente ta wòrdu usá pa e pueblo di Kòrsou. M'a skucha bo, m'a skucha bo ku atenshon, m'a skucha bo riba 4.1 pa 4.5 milyard, m'a skucha bo riba bo 750 miyon ka bin ku a pidi, segun mi ta 119 miyon Hulanda manda na e 750 ei, mi sa ku mi ta bon Korekto, den e korekto. orde Anto ta kos ei. sin Korekto. Anto ta sin mishi, Javier, ku teniendo kuenta ku tur e mal maneho òf e desishonnan irónio ku a keda tumá, pasobra nos no mester lubidá ku Banko Sentral ku ta un banko, laga nos bisa, ku mester ta para pa rèspèt, ku tin ku bo no por tacha e imágen di e organisashon aki. Foi 2013 e tin Girobank boi kuratela i tòg nos nos a mira kon hasi malgaste di plaka. Banko Sentral en todo kaso sin outoridat di ningun persona a pone 270 miyon pa Girobank ku na mi humilde opinion a bai pèrdí. Awor di Hulanda bisa mi bolbe fia bosnan 170 miyon pero e 170 miyon ku mi ta bai fia bosnan aki E 170 miyon ku bo debe fia bosnan aki ku tin ku paga bek ta pa paga e sobrá klientenan ku tin ku haña nan sèn pero mind you te ku un miyon ke mende tin klientenan negoshinan ku tin ku haña sèn bek anto atrobe atrobe e nannan e sèn ku tin ku wòrdu pagá bek anto e license fee ku awor aki ta laga nos bisa 1% ta bai bira 1% di mei. License fee ta e parti kaminda en todo kaso importashon ora bo ta kumpra ke dòler. Anto ora bo bai kumpra en todo kaso e tabata 1% e ta bira 1.5 pa license fee ku ta nifiká e ora einan tambe despues bo tin ku bini ku maatregelan pa en todo kaso bo kompensá esaki bèk. Ke men, Banko Sentral un entidat ku ta para pa integridat, a wòrdu tachá na na vários okashon, anto ku ainda Banko Sentral ta bisa bo tin diferente aspekto mas ku mester tuma un desishon riba dje, anto ku Hulanda ta bisa bo maitiu mester bini ku un doorlichting, mester hasi huiswerk, pasobra si e e Banko Sentral ei mi tin problema kuné, ora mi kadena finansiero lo no ta stabil òf lo mi no tin grip òf lo mi no por hiba un maneho saludabel. Ke men mester kambia e proseso ei. Anto esei ta laga ta laga hopi di deseá mirando ku Banko Sentral ta un entidat ku en todo kaso nos nos tur mester respetá. Ke men esei ta un parti di dje. Mi sa ki pregunta mas bo tin ku mi ta dispuestamente di por bisa. Nami, wak Senja, bo tin pregunta promé? Pa mi bin, bon ya, diferente cos ta bin ariba cerca mi. Por ehempel, e parti di giro ei mi ta ta echt hopi lamentabel ku awor aki e ta bira un peso extra riba e comunidad. Caminda ku nos a papia caba tambe siman pasa ku e sèn a bai den mannan di otro hende ku no a paga bek. Anto ta imposibel ku tur e sèn ei a verdamp. Pero lòs di esei, di e riba pida di koho mi kier a bin bèk riba dje, Jacinta. Bo a menshoná bèrdat ku tin kontinuidat tin partido a a verwerke tambe den nan programa polítiko. Kiko ta abo su idea? Ki espasio partidonan lo por tin awor aki ku koho riba mesa despues di elekshon pa ku gobernashon di pais? Pasobra Hopi partido of tur partido tin e mihó plannan ku Kòrsou. Tur tin ideanan etcetera. Pero kiko realmente na bo idea por sosodé pa Kòrsou dor di e partidonan lokal, di gobernashon lokal di Kòrsou mirando ku nos tin e koho riba mesa? Bon, si mi kue un un opinion personal, si mi kue e partidonan eksistente, foral esnan ku ta nobo ku en todo kaso por tabata parti di e gobièrnu ku awe tin nan propio partido òf en todo kaso no ta den e koalishon mas. Echo ta ku nan ta bai ratifiká den nan partij programa ku eigenlik nan intenshon ta pa sigui traha ku partido par i partido man. Pasobra nan ta bisando bo ku otro palabra ku nan ke sigui ku e konstelashon pa traha ku Coho pasobra nan tambe lo hasi nan estudio i sa ku bo no por kita Coho for riba mesa. Ongeacht ku nan a grita pro òf kontra, nan ta ratifiká den nan partijprogramma ku no bin kambio basá riba loke m'a lesa te ku awor aki. E punto dos, bo tin partido nobonan. Anto e partido nobonan ku tin bon intenshon, ku segun mi nan lo mester a kuminsá kaba buska kursonan básiko di bestuursrecht òf buska hendenan ku ta sabio riba e tereno pa yuda nan. Pasobra aparte ku tin kos ku nan ta bende ku ta hopi popular, nan no ta solamente irresponsabel, pero nan no ta nan no ta bay mira luz di dia si nan sigui propaganda algo cu den practica no ta cuadra. Hopi ta propaganda shel y tera pa pais Corsou, pero tin cosnan cu nan ta ta propaganda ta duna bo na pensa cu nan no conoce completo e arena politico of en todo caso nan ta siye pa haña votonan popular of en todo caso nan ta bisando bon cos cu nan sa cu no lo bay sirbi of nan tin un, laga nos bisa, un bara magico pa nan trece cambio den e structura. Dicon mi ta spliké? Ora bo papia di goberna pa un pais, e cosnan basico cu mester tey ta los for di e parti financiero cu mester tey, bo mester tin un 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 begroting presupuesto balansa of en todo caso e mester ta di tal forma cu bo por bou op riba dje, anto bo tin cu ta responsabel. Ta imposibel cu awor aki bo ta pidi Hulanda fia bo cen, anto mañan Dios ke bo ta bo ta cuminsa propaganda Ku manera bo sinta, bo ta bay hasi, bo ta bay tuma desishonnan ku ami ta haña deskabeyá. Pasobra si, si bo no tin sèn, e loke ku bo ta propagandá lo no por mira lus di dia. Òf en todo kaso bo tin un bara mágiko. Bo tin partidonan di oposishon ku tambe tin nan kampaña ta kore, anto algun di nan bo ta mira por ta e e rabia, e renkor, e odio di e sí ku no, ku na mi humilde opinion tin ku yega na un paro. Nos ta tin un referendum algun aña pasá di sí ku no. Bo ta, nos tur sa e e porshento 52 ku 48%. E no mester keda biba. Anto nos ta mira un tiki peligroso, partidonan tin nan rabia, nan renkor, anto nan por hiba e pais laga nos bisa den problema inesesariamente. Ami ta bisa, si bo stima bo pais, bo ta purba na uni forsa. pa trese kambio. Anto e kambio ku tur hende ke trese e ta diferente òf e ta apart, e bo por yam'é tur típiko. Na final bo mester mester tin un maneho integral pero internashonal. Bo mester yega na un maneho internashonal si bo ke yuda pais Kòrsou, paso si no bo ta bezig ta papia algo ku na final bo ta bai kore stage den e aparato gubernamental òf den parlamento ku despues bo ta desapuntá un grupo grandi di votadó. Anto mi ta bisa e agenda sosial mi no ta mira ningun partido polítiko, labi bisa bo kla Javier, ora bo papia di Kòrsou mes por, anto bo ta bisa bo ta bai goberná, kon por ta posibel awor aki bo ta pasa banda di misa di, laga nos bisa ora bo ba na Radio Hoyer biña abou ei, kaminda ta Bestuurscollege antes, ta un kas di gobièrnu, un instituto di gobièrnu. Bo ta mira e logo a perde su kabes, e lugá ta tur shushi. No tin e e kas di di diputado kaminda miembronan di òf organonan i gobernantenan di pais a sinta, ta e entidat será tur shushi na e momento aki. Einan bo ta mira kon rèspèt bo tin pa bo propio gobernashon. Den su banda ta tin un facilidad caminda bo ta yama e Dios yudami, caminda bo ta yuda un hende adicto pa e por cambia. Nos tin un señora hende grandi cu a sinta hopi aña na Punda, despues awor ke ta sinta na e e parada di pa parera bay abou. Ke men, bo ta mira e konan basico cu bo ke pa e haña confiansa den bo no tey. Ke men, na mi humilde opinion nos ta bay forti pero bo tin e kas di gobièrnu ku te te ku ainda ta nesesario pa bo pone un stèmpel pa bo bisa bo ta respetá bo órgano gubernamental. Einan bo ta kuminsá. Despues bo ta sta franko ku pueblo dor di bisa nan tende ta dies florin mi tin pero mi gastunan ta 20 florin. Ke mende mi tin un deficit di 10 florin. Mi no por bai tuma medidanan irresponsabel pa laga e pais sigui crece y biba fo'i su forsa. Anto bo ta bisa ta 10 mi tin, ta 10 mi por gasta, pero pa mi por gasta e 10, esakinan tin cu sosode. Ban papia cla cu e pueblo, laga e dicidi ke ta bai di akuerdo ku bo ponensianan si òf no, sinta ku stakeholdersnan di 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 gobièrnu, sinta ku NGOsnan, sinta ku e otro partnernan sosial pa bo yega komo pais na un, laga nos bisa un maneho integral ku bo ta ink'é den un dokumento pa na bienestar di bo pais. Aruba ta hasié, nan por ta nan por ta hopi bia kontra otro, Pero na bienestar di nan pais bo tin cu yega na un consenso. Fo'i ora bo tin un pais di shen di dieseis mil hende cu tin cu bay vota dia diesnuebe maart, bo tin casi diescinco partido den contienda electoral. Anto cu tur ta bisa bo esun cu ta ainda bon, esun cu ta bin ta miho, e cambio mester sosode, bo sa caba cu bo por beña bo den problema innecesariamente. Por tanto ta berdad, pero e hendenan ta mucho leu fo'i otro, anto e ta bira sumamente dificil pa bo haña otro bek si bo ke traha na bienestar di bo pais. Anto mi ta kere bo tin ku kuminsá fo'i dje awor aki buska e anzet, sinta ku otro, pasobra no ta pa bo bo ta sinta, ta pa bo pais. Dera hacha, sera kurpa, bai un retreatment, kuminsá kòmbersá, anto sali afó, Pa bienestar di bo pais no kere mi, e ora bo ta para firme bisa e miñó, e miñó gana. Awor Jacinta, mi ke mi ke para un rato kier riba tur lokual ku bo a splika kinanan, pero bo tin un bèrdat ku yama CFT riba bo kabes, anto riba dje ainda bo tin e koho ku ta biniendo i ma nos ta mira kaba ku gobièrnu di Reino ta disidí den nos asuntunan ora ku nan haña ta bon. Kon bo ta kere un gobièrnu nobo por hasi goberná ku e CFT i na nan bandinan, lokual ku ta pasando ultimo dies añanan aki ku anto nan ta bisa nan e CFT ta un organo di konseho, e ta konsehá gobièrnu di Reino, e no ta obligá na intervení un kaminda serka bo si mi no ta ekiboká. Kon bo ta hasi goberná? Mi ta kontestá bo komo Jacinta, pasobra mi no por kontestá bo komo un parlamentario, so mi tin ku tene kuenta ku diferente otro proseso. Pero como Jacinta mi ta bisa bo un ko por ta e ta zona un tiki cursi of ferfelu. Kòrsou a keda pa bin ku un begrotingskamer. Nos ta blo bringa boga pa un hende su credencialnan wòrdu aprobá. Te ku awe no tin un begrotingskamer. Kòrsou a bisa ku e ta bai hasi tur lokualnan ta nesesario pa e e lokualnan ku CFT a indiká pa kumpli ku nan. Tin bia politikonan ke introdusí algun kos, pero ora ku e pueblo kuminsá grita, nan ta bira kobarde hala atras pasobra ta medidanan impopular, medidanan fiskal. CFT a bai di akuerdo ku diferente trayekto, pero CFT un kai felaya. CFT huntu ku e Rijkswetnan i huntu ku paisnan den Reino a aprobá esakinan. No ta asina ku ta CFT a bin disidí. Anto di otro un banda bo ta bisa Hulanda ke mete. Javier, masha simpel. Na momento ku bo no ke pa Hulanda mete, bo mester sòru pa tin un maneho finansiero stabil, ku bo tin sufisiente kresementu ekonómiko den bo pais, ku bo no ta afhankelijk di Hulanda, anto pa bo goberná bo pais riba e forsa ku bo tin, splikando tur hende ku nan dun bai un poko atras finansieramente pa nos build up bek. Si bo ke e plaka di pagadó di belasting di Hulanda, maske bo ta bisa Hulanda tin e waarborgfunctie, e no por regalá bo tur kos. Bo tin ku yega na un win-win situation. Mi a kontestá bo komo Jacinta. Komo parlamentario i polítiko, mi ta kontestá bo ku e maneho ta den man di e lidernan, e ta den man di e gobernantenan. Ora ku nan ta bin negoshá, nan mester bisti kason, dobla manga i kamisa i splika nan ku e medida fiskalnan ku bo ke bin kuné na mi pais awor aki, e no ta bai pasobra ya kaba nos ta mitar bo i laman. Anto bo mester por yega na un konsensus ku Hulanda, pasobra maske nan ke òf laga, bo tin ku yega na un konsenso pa asina ei den e awanan mas trakil bo hiba e pais oit na un struktura kaminda por mantené e pais riba pia ku tur hende por kria nan famia desentemente. Na e momentonan aki bo ta mira muchu lié ku hendenan ta papia algu òf en todo kaso propagandá algu ku na mi humilde opinion personal ainda tin espasio. Anto, dikon bo ta bisa tin espasio? Pasobra bo ta mira ku e gobernantenan, laga nos bisa e e koalishon no tabata asina fuerte pa bisa Hulanda bo sa laga nos hasié di e forma aki. Anto eifó e pueblo di Kòrsou ta sinti ku bo a doblegá, ba hinka rudia, ba aseptá tur loke ku e hulandes ta bin kuné i bo no a bai tegen. Konsekuentemente ba hinka e pais den situashon kaminda ta den un kamisa di onse bara, do kaminda nan ta pasando hamber i pobresa i kaminda nan ta afhankelijk di e mil florin òf dje 1335 òf nan ta afhankelijk dje bòn i kuminda òf en todo kaso di e e pakete di voedselbank. Ke men? Kada kos bo mester yam'é na su nòmber, bo mester tin e kurashi, e determinashon pa bo bisa kiko ta bon pa bo pais, pasobra Hulanda mes ku ta den Europese Unie, kaminda tin 27 pais grandi, ta bisa nos mester 1.8 biyon, anto nos ta paga bèk maichu a di dies pa diesinku aña. Anto nan a bai di akuerdo, a bai di akuerdo i nan tur ta bai den e proseso aki pa hasi esei. Anto si bo wak e dokumento e documento coho cu de landspakket, e loke nan cu tin aki den nan, anto loke cu m'a mira den algun partido gobernacion su programa, bo ta mira eigenlijk cu masha poco lo bay cambia, pero bo mester tin partidonan cu ta determina, cu e curashi, cu e interes pa trece cambio na bienestar di e pueblo, pa asina ey bo trece cambio. Ami ta bisa no, si abo sa cu e cen di Hulanda ey ta Javier bo tin ku paga, ta e loke nan ku tin ku paga, bo ta bisa Hulanda bo sa kiko no name sèn mes. Mi ta traha un presupuesto, mi ta mand'é pa bo. Paga e sèn dirèkt. Ya hende ta stòp i mòrs ku bo ta korupto. Ya hende ta stòp i mòrs ku bo ta ladron. Pero si e mesun promé minister ta bisa, nos no mester lubidá, ora ku Hulanda ta keda drenta, bo sa ki promé minister di? Pueblo di Kòrsou, si nos tin ku kome aros ku webu, nos te kome aros ku webu, pero nan no ta drenta. Awe e prome minister ta bisa bo ku ami komo prome minister, eigenlijk tende no, pa e pueblo di Kòrsou, bo di ku e pueblo ban nos tur ban kome aros ku webu. Anto awe bo ta bisa pueblo, pa un hoben den bo partido ku bo ke pa drenta, Mi ta pidi Hulanda drenta pa mi Aprobá su kredisialnan pa e por traha pa Kòrsou. Ke men, bo ta kambia 116 mil hende pa un hende awoki ku bo ta laga e mesun hulandes ku bo a bisa bo no ta laga e drenta, bo ta preferá e kome aros ku webu, awe bo ta pone awe aros ku webu, bo no sa ku ta abou riba mesa den frishidèr i bo ta bis'é drenta pasobra oposishon no ke na bo chèns pa bo kolega drenta parlamento. Anto esei ta trese un smak amarga pa e pueblo votadó. Cynthia, ki ora e bon djei? Bo mira bo mek. No. Koho, tin koho, si bo tin pregunta riba koho. No. No, di koho pa ami mas skucha ku atenshon tambe loke ku bo a splika, anto pa ami e ta zona sensibel. Um, Numa te ainda mi ta mi ta keda puntra mi mes e ora kiko realmente partidonan por ofresé e pueblo kinanan durante dje elekshon, pasobra de facto no tin masha hopi opshon, e e koho ta sintá riba mesa, no ta fásil pa kit'é, anto si bo ke Bon, kit'é. mi ta mi ta bisa no ta fásil pa kit'é, mi ta bisa bo mester tin determinashon, kurashi pa bo sinta i negoshá. Mi ta mira masha hopi, laga nos bisa, talk shownan ku politikonan, nan ta puntra nan pregunta pa nan grita pro ku kontra, adelantá partido politikonan, kandidatonan tin ku haña pregunta pa nan prepará un politiko ku ta den arena politiko. Jacinto Constancia drenta tantu aña pasá, bo tin ku lesa, bo tin ku studia bo materia. Ta imposibel ku mi ta bin duna un mode show. Ke man e preguntanan adelantá, anto awor mi ta bin purba modo di konvensé un pueblo. Fout! E hende ku a pone su mes eligibel riba lista tin ku bai un debate, anto e tin ku tuma tur pregunta i kontestá. Ya, si e tin ku tene kuenta ku su partido, su ideologia. E purba modo di siña ideologia ei fo'i su kabes, pero bini ku bagaja bin splika pueblo di Kòrsou kiko bo verwagt di bo. I no pidi preguntanan adelantá. Esei ta un. Dos, men kuminsá ta sinsero ku e pueblo. Dos, tene kuenta ku e parti mundial. Si bo tene kuenta awor aki ku teknologia, ku digitalisashon, te nan mundu ta bai. Teniendo kuenta ku green, blue ku orange economy, nan tres ta e parti ku mundu ta bai. Si bo tene kuenta ku e aspekto di traha mas na kas i ménos den infrastruktura, bo sa kaba ku lo bo no tin problema. Awor, den e koho tin pone ku na 2025 edat di penshun ta bai subi bai na seis seis. Ke men, mi no a tende ningun partido polítiko ku ta bisa vota p'e Bisando tende, e ko aki ta bay bira, e ta keda asina of e ta bay cambia. A pone den e documento di coho cu lo bay mishi cu ontslagwet. Bo sa cuanto ko cu tin den coho ta eigenlijk letterlijk puntonan di salida cu organisacionnan particular a yegi papia di dje. Nos a tende di VBC cu hopi organisacionnan, hasta negoshinan ta bisa bo tende, tin cu kita ontslagwet, tin cu kita. Ora bo mira e coho aki, e ta bai hasi e gruponan ei kontentu. Beleidscontrole, ke mi nan tin ku drenta hasi un scanning den diferente organisashon. Awor mi ta bisa, si bo no tin nada di skonde, so ta hende drechi, tur hende ta integro, ta Jacinta nan ke sera tur siman pasobra te ta un ladron. Si boso ta hende drechi, kiko ta e problema ku bai sinta toets i hasi e kos manera e mester ta? Ta bin un sentralisatie di inkoop. Ami yegi propone un biaha pa bin ku zorginkoop. Ta imposibel ku Kòrsou no tin sèn, anto ketu bai nan ta keda kumpra pa loko. Pasobra mester tene kuenta ku nan hendenan, pasobra hendenan ta hinka sèn den nan, nan ta sponsor nan kampaña, bo no por eliminá e kos. Bo tin ku yega na sentralisá kompra i bo tin ku yega na sentralisá gebounan. Pasobra bo tin diferente gebou i gobièrnu pará bashí, bo no ta hasi uso di nan. Awo, klimaatverandering, bo tin klimaatverdrag, ke mende mas i mas paisnan na mundu ta bisa nan mester bai mishi ménos ku e klimaat. Mi no a mira ningun partido polítiko papia di e klimaat. Bo tin 56 miyon ku yu tèst tin ku haña di flow. Mi no a tene ningun partido polítiko papia di ban buska e sèn ei. Mi ta tende di diferente hende ku ta biba riba e pais aki no tin un entrada. Mi no a tende ningun hende papia di kon nos ta bay hasi pa tin un entrada. Mi no ta tende ningun hende papia di e problematica di studiefinanciering. Nos ta kòrda kuantu problema e koi ta ta. Mi no ta tende ningun hende papia di enseñansa, formashon i edukashon. Ta bisa bo no ta bay kòrta mas. Ki mi no, kiko mi tin nesei, Javier? Mi ke sa di kon bo no ta bai kòrta mas, kiko komo partido ta bo inisiativa, anto kon bo ta bai dokterniná di mi parti bo 28 òf bo 27 hendenan riba lista pa nan bin hiba un mensahe pa en todo kaso e hendenan por kere realmente den bo. Anto esei ta sin bisa e hende ainda ku en todo kaso si ta dies florin bo tin, bo tin un salario ku bo ta traha p'e, antes Javier bo ta mèldu zik e e e e e negoshi ta manda bisa bo tende bo ta mèldu zik hopi, si bo sigui asina bo ta pèrdè trabou. Awoki e negoshi ta rekomendá bo pa mèldu zik online via SVB. Ke men mi mi ke pa bo komprondé ke men antes e tin ku mira bo pa kontrolá bo, awoki e ta duna bo e ok sin mira bo. Anto mas i mas e situashon ta empeorá òf e ta bira mihó pa bo bai over na teknologia i digitalisashon. Ke men tin hopi punto ku na mi humilde opinion bo tin ku kambia. Ta papia di subsidiebeleid, ta hopi aña tin diferente organisashon ku ta hasi kosnan dòbel. Anto e ora bo tin ku bin splika e ora ei kon bo ta bin hasi sinkronisá, kon bo ta bin baha gastu, pero tòg teniendo kuenta ku e servisio. Si bo ke manera un kas di grandi, 45 florin pa dia pa bo gasta nende grandi. E ta baña, e ta kome, e ta drumi, hende ta kuid'é. Bo no ke pa e hende kome soseshi tur dia, tòg? Ke einan bo tin ku bisa gobièrnu ku e 45 florin pa dia no ta yega. Bo no por aprobá pa bai di akuerdo ku un subsidiebeleid kaminda bo sa kaba ku tin hende ta pasando hamber i miseria den kasnan di grandi. Ke men, tin kosnan ku ami ta bisa e hendenan ku ta firma e dokumentonan realmente nan konosé e infrastruktura, realmente nan konosé pobresa, realmente nan konosé Kòrsou òf nan ta aprobá dal bai sin mas, pero en todo kaso tin un dokumento pa nan kore kampaña kuné. Inkomstenverhoging, bo sa kiko inkomstenverhoging? Ta nifiká ku bo debe kobra mas belasting. Kon bo ta kobra mas belasting ku awor aki den paisnan na mundu nan a bai di akuerdo pa wanta un ratu ku e parti di belasting ei pasobra mester bin un insentiva ekonómiko anto ora ku e ekonomia krese so IMF a bisa bo pa 3% di kremp pa ku ekonomia. Kon mundu por ta bisa bo pa e dosnan aña aki te 2022 nan ta mira kresementu abo ta papia di inkomstenverhoging. Inkomstenverhoging ta nifiká bo tin ku bai kobra mas belasting. Ke men, tin bia mi ta puntra mi mes ku ta ami ta mir'é òf nan no ta mir'é, nan ta papia di e belastingdienst ta bai buska haña mas informashon di e sektor bankario. Ke men di, Hulanda ta bai sòru huntu ku un grupo, un komishon na Kòrsou pa drenta den entidat bankario. Anto ora e drenta den entidat bankario ta bini informashon di e entidatnan. Ke mi no sa kon leu tin e privacy ku bo ta tene kuenta kuné. Bo tin hendenan ku a traha nan kas. E hendenan, ami mes ta un di nan, mi ku e voorbeeld. Tin hopi hende ta traha nan kas pida, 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 pida. Awor ku e kas tin tres kamber, kuater kamber, mi bisa, hepa, mira Javier den un kas grandi ei. Pero na boka sa mi, por ehèmpel, ta famia ta traha huntu. Nan ta kumpra koi kome ku koi bebe, nan ta traha e kas. Awor Javier a traha e kas den seis aña, shete aña. Un hende ta pasa, e ta wak, e ta bisa bo, e kas ta bal 1.2 miyon, mi ta dal bo un belasting. Sin tene kuenta ku ta piská e hende a bende, òf ta, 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 laga nos bisa, pa mi no bis'é robes, ku ta prostituí, el a prostituí, òf ta kiko el a hasi pa yega na su sèn. Anto abo ta bis'é e ora ei bo ke paga tal. Anto kiko bo ta hasi? Bo ta haña hende ta bai biba den miseria. E ta skonde su sèn, biba pober, pasobra ora ku e ke biba bon, bo ta batié ku belasting. Hòmber i muhé ta biba huntu den kas Javier. Nan ta bin buska un ònderstan, nan ta bisa bo si bo ta pareha, mi ta duna bo doshen florin. Si bo ta separá, kada un ta haña treshen. Hòmber ku muhé ta biba apart, pa nan haña seishen den kas. Kiko bo ta hasi? Bo ta hasi atraktivo pa e hende hasi kos ilegal. E hende tin un kas di FKP, ke ta kobra ònderstan, e ta paga kuarenta florin. Ke bai traha, bo ta hasié kuatershen florin. E hende ei no ta bai traha pa bo, e ta keda kas. Ke men, bo tin ku tene kuenta ku aspektonan sosial, sosioekonómiko, pa poko poko pero bèrdat e hende por bin bei den e pais Kòrsou aki. Anto, den koho e no ta diferente. Anto ta p'esei ta straña mi ku mi no ta mira un agenda sosial sabienda ku nan ta bisa bo tende hende ta pober, nan ta bashí, nan no tin sèn. 40% ta drai riba pakete òf riba karchi di Krus Kòrá. Anto, Hulanda sa esei, pasobra el a manda sèn pa invertí i tòg. I tòg mi no ta mira den e koho aki e e e medidanan sosio-ekonómiko, e agenda sosial, e paraplü, e welzijnsbeleid, mi sa kon bo ta yam'é, pa asina e e hende por mira bèk ku realmente bo ta para responsabel òf bo ta willing komo gobièrnu pa ta parti di su desgracia, pa e maldicion ke ta biba den awe por bira un bendicion mañan. Awor mi ke puntra esaki. Um, e coho ta para pa shete aña, um, den locual ku te ainda e ta para skibi. Kuantu bo ta mirando tur e locualnan ku bo sa i bo konosé dje aparato gubernamental, den e shete añanan aki bo ta kere ku si wòrdu traha serio nos por alkansá e metanan ku tin einan pa bai reformá, kambia, organisá i pone basta kos na òrdu? Kon bo ta mira esaki? Pa mi ke wak e simpel. Kòrda ku e gobièrnu haña un aprobashon di CFT, seki Gobièrnu di Reino, ku e debe di 2017, 2018 i 2019 ku e gobièrnu aki a okashoná, nan por pag'é bèk den e gobièrnu ku ta sigui, me 2021 bai ariba. Ke bo tin un debenan. Kòrda ku awor aki den e kuadro di Covid 19 bo tin kasi 800 miyon kaba na na deficit. Bo tin kaba diferente debenan ku bo tin na gobièrnu ku bo tin stoi paga na 2025 ku 2040. Bo tin medidanan fiskal ku bo tin ku implementá. Na mi humilde opinion e por zona asta ferfelu, pero si bo ta bisa no ku bo pais bo mester por ehèmpel, mi ta eksagerá, ku ta un punto bo tin ku sa kuantu sèn bo mester pa bo pais pa bo draai e. Sin sin no hende paga belasting. Si no hende no paga belasting, no paga nada, kuantu sèn bo mester? 1.8 biyon? 2 biyon? Pasobra bo ta den situashon di covid. Anto ki bo ta bisa e ora ei? Mi mester 2 biyon òf 1.8 biyon, kuantu mi tin ku paga bèk? So, Europees Unie ai, laga mi pag'é den diesinku aña, den bintisinku aña. Anto ora bo sa ku bo ta bisa bo por kumpli. Awo, bo ta bisa no, pasobra bon ke ta boi ala di Hulanda. Awor aki den e paisnan na mundu, Europese Unie, Hulanda ta un di e paisnan huntu ku e otronan, huntu ku Frankrijk, Duitsland, China, un di e paisnan mas riku òf ku ta importá machau òf ku ta eksportá, ku ta grandi den e mundu òf ku tin ku tin forsa polítiko, ku tin forsa, laga nos bisa, nan tin e magt pa loke ta trata plaka, poder i posishon. Ke men ki ta pasa? Bo sa bon bon ku aki shete aña bo ta bolbe haña bo na rudia. Anto negoshá e ora ei, tende aki pa bintisinku aña, diesinku aña, nami e montante ku mi mester. Si bo ke abo ta ta koordiné, mi tin un grupo na Kòrsou ku ta yuda mi. Bo sa mes ta bisa, pasobra tur partido polítiko ta bisa bo, tin malgastamentu di plaka, tin mal maneho. Bo ta Hulanda di, ora bo ta yu Kòrsounan di. Ora bo sa bisa koi, e gobièrnu hulandes a kue tene. Awel, tòg tin malgastamentu di plaka, tin mal maneho, mi mester tantu sèn, awel Hulanda kontrolá e parti pasobra nos no por hasi esinan tòg, pasobra nan ta bai duna bo e sèn por nada, sin tin un kòntròl, pasobra e no ta vrijblijvend, manera ta bisa bo den koho, anto bo sa ku aki diesinku aña, aki binti aña, bo ònderwijs ta bon, bo sa ku bo klima di kuido ta bon, bo sa e ora ku bo infrastruktura pa hasi klimaat investering pa loke ta trata ekonomia ta drai bon, bo hustisia ta ta mas mihó pasobra bo tin ménos hende den e sektor di kriminalidat, e parti sosioekonómiko tambe ta bon pasobra hendenan por biba, nan por kome, nan por nan por rekreá, anto asina bo por yega realmente na un internashonale integrale plan ku ta sirbi bo pais na bienestar di e 116 mil hendenan. Jacinta, mi ke sa un kos, primero ku nos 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 tin algun minuut so mas, nueve minuut i mas. Um, si mi no ta kibuká no, yuda mi un rato, refreská mi memoria. Ora nos a pasa na dies dies dies, no? Nos a kuminsá ku un debe, un kaminda, segun mi ta ocho milyar òf 14 milyar ku lo mester a paga Hulanda bèk na 2017 òf 2018. Bo ta kòrda e kos ei? Korekto. Segun mi, si, si, ku mi ta, ku mi ta splika bon, huntu ku Minister di Finansas nan a alargá e proseso, nan a alargá e, e tempu. Oh, Sí, oh, nan a ok. alargá e tempu. Anto, p'esei mi ta bisa, aparte di e debenan ku bo tin kaba ku bo tin ku paga Hulanda, bo tin e debe nobonan, bo tin ku kòrda tambe Banko Sentral e 170 miyon ku ta bin pa giro, tur e Giro, otro sí. debenan ku bo tin, Bo Sí. no, despues di shete aña, lo bo tin mes problema. Si bo ta para pa un pais stabil, si bo ke evitá ku mañan Dios ke bo ta bole aña bo. Lombra kontra muraya ku CFT, ku Komishon Hulandes, ku Rijkswetnan, ku tur problema. Sinta analisá, ta hopi hende sabí nos tin riba e pais aki, kuantu sèn bo mester si ningun hende no paga belasting, pasobra teniendo kuenta ku Covid diesnuebe, anto kuantu pasobra awor ki ta hopi sèn belasting ba pèrdè, bo ta bisa esaki mi mester pa mi pag'é bèk, mi mester tantu tempu, anto despues di paulatinamente bo ta mira pa añ kon e kambio ta bin, pasobra bo tin yunan di Kòrsou, bo tin muchanan ku ta e futuro generashon ku tin ku biba humano, tin hende na 2021 aki ta kome tur dia, ta drumi stoma bashí, no tin un trabou, no tin no tin no tin oportunidat, ke meni pa nos por ta e ta e ta zona kursi, pero pa un otro ku tin dies dia sin kome, p'e ranka un tas pa un hende ta eigenlijk e ta kome esun di diesun dia. Ke men nos tin ku bai ta hopi serio den e kos aki, anto ban wak bienestar di pais. Anto segun mi un tempu asta señor Cooper a papia, 25 aña kuantu aña bini ku un invershon pa asina ei bo trese kambio. Bo tin ekspertonan manera Amerigo Today tambe a bin ku un katedra di informashon. Un hopi rèspèt pa señor Amerigo, kaminda einan bo ta mira kuantu informashon balioso e tin ku bo por bisa bo por hasi hopi mas. Si bo bisa mi, bo ta kambia e belastingstelsel. Si bo bisa mi, bo ta krese ekonomia, bo ta laga mas avion bula. Na ki kategoria dos nos ta? Ainda nos no mira kategoria un. Kategoria dos no, ta masha hopi hende tin kategoria dos, ku ta konkerí huntu ku bo, Aruba ku tur e otronan. Ki dia bo ta bisa bo ta bai na kategoria uno? Ken pa bo bisa ku Kòrsou ta krese, kos ta kambia, e promé kos e kategoria ta bai na kategoria uno. P'esei tin hopi kos ku ta wòrdu papiá Anto e hende ku no sa hopi informashon ta kai den e kosnan aki i ta bai vota atrobe ku na final ta bira un desapunto. Un otro kos chikí ku mi kier a puntra sigur promé ku nos bai, te ainda ta e landenpakket ta ta na disposishon pa wòrdu lesá, pero di a koho mes, segun mi te ainda e nos no por investigá kiko realmente ta e kontenido. Bon, Kiko bo por bisa di esei? Kiko ta lokual ku tin? Si mi bisa bo e karta fechá promé di febrüari 2021 di e promé minister, e ta bisa bo de afgelopen weken zijn afspraken gemaakt met de desbetreffende ministeries van ons land en hun ministerie over de uit te voeren actie. De eerste stappen die Curaçao veelal ondersteund door Nederland gaat zetten zijn eveneens afgestemd door tussenkomst van het coördinatie- en monitoringteam met het ministerie van de Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelatie BZK en de desbetreffende minister. Deze stappen vinden hun weerslag in deze uitvoeringsagenda. Ke men, e ta bisando bo ku tin kosnan aprobá kaba huntu ku Ministerio di Buitenlandse Zaken ku eigenlijk a pasa a wòrdu ratifiká den Raad van Minister, ku a wòrdu goedgekeurd, anto ku e Staatssecretaris Knoop, en todo kaso huntu nan a yega na e palabrashon, anto ta bisa bo ku e no ta is vrijblijvend, pero ta algu fiho, anto na final e ta bisa bo tambe ku de voorgang van de activiteiten en resultaten van dit algehele traject zal door het coördinatie en monitoringteam uitgevoerd worden. Mi ta bisa bo, tin tres hende na Hulanda, nan ta besi uso di di leynan hulandes, anto nan ta betrá ku e uitvoering organisatie of e coördinatie en monitoringteam na Kòrsou, anto ku ta bewaak henter e trayekto, lo bini diferente doorlichtingnan den diferente entidat, anto nan ke wak promé ku e sifranan, e investigashonnan ta realístiko, anto pa asina einan bini ku un planmatige stap om de hervorming door te voeren. Esei ta loke ku nan a splika in korte lijnen ku ta bisando bo eigenlijk den e trayekto e promé siman di yanüari, febrüari, mart i aprel ku e desishonnan ku nan a tuma ku eigenlijk nan a ratifiká kaba, anto un biaha mas mi ta mi ta yama e politikonan afó ku ta bai kampaña, anto kuminsá bin ku kontenido, kiko ta loke bo ta bai hasi ku determinashon, ku kurashi, ku konosementu, pa bo en todo kaso si bo ta eliminá bo ke eliminé, kon bo ta bai eliminé, si ta si ta drecha bo debe dre, Kon bo ta bai che si ta algu nobo bo ta bin kuné? Tambe kisas por ta posibel pasobra che ku ta vis a bis a bira oho, ku ta lèt òp, oho a bira koho, ku ta e parti di desabilidat, kisas den futuro bo ta bai bira, ami sa kon nos ta bai yam'é, rèspèt, so ami sa awor ke bo tin vis, bo tin lèt òp, bo tin un hende òf bo tin desabilidat, bo ta koho. Mester bin un ku awor, laga nos bisa riba pia. Un kos ku no ta che, un kos ku no ta oko, un kos ku no ta koko, pero un kos ku ta uh, hòmber i muhénan balente, responsabel, determiná pa asina ei trese bienestar di, di pais. Anto por, basta bo wak e respet mutuo den Koninkrijk, sinta stòp i bringa, anto ban negoshá pa nos haña lo mehor pa pueblo di Kòrsou. Jacinta, nos, primero ku nos bai, laga mi bisa bo ku ya nòmbernan a wòrdu menshoná, Dòkter Anders RJT. Rob van Lint, anto tambe Dòkter Anders P. Peter Hennephof a pasa e trayekto di solisitut aya na BZK, ke mende ya nòmbernan a kai kaba pa por bin atendé ku nos islanan próksimamente. Awor, nos ta den e parti final, Anto laga mi bisa ku mi ke pidi nos hendenan un bes mas hashtag Jacinta na masalmente awe trobe meskos ku siman pasá hashtag Jacinta pasobra mi ta pidi Jacinta e pregunta mágiko òf mi ta bai hasi e pregunta mágiko pasobra Jacinta bo no ta bai skapa di mi por lo pronto lo mi ke mira bo otro siman atrobe anto segun bo tabata papiando mi a skibi algun kos akinanan Mi tin masha gana mes di tende di jeugdwerkloosheid, jeugdproblematiek, jeugdtoekomst. Mi tin masha gana mes di tende di skarsedat di kuminda. Mi tin gana di tende di plantashon, krio di bestia. Kon nos ta atendé ku e kosnan aki den maneho? Ke mi nos tin un afsprak otro siman, tòg? Sigur, sigur. I manera bo a bisa ei, inderdat, e futuro generashon. Nos mester yega na e puntonan ku bo a bisa ta esensial, anto ku nos hende grandinan kuido ku tin ku wòrdu duná na nan. Ke men, nos ta komprondé tur kos bunita, awor aki ora ku e kolega huramentá tin algun desishon ku nan lo bai tuma konforme e pakete ku nan a aprobá, pero en todo kaso bo tin ku yega, pasobra awor aki nan ta bisa bo okey, e lei di bestia tin ku pasa, e lei di laga nos bisa pa kabi regla e parti di girobank, algun kos tin ku pasa, pero mi tambe stima bestia, Mi tambe stima pais Kòrsou, huntu kuné tambe mi ke mira e welzijnswet ku tambe ta lei di hende, so e hende tin ku tene kachó i be pafó pa kome, pa bai wc, e hende tin ku bai landa, e ta landa meimei di e bestia bunitanan bou di nos awa, e hende ei tin ku kome, e hende tin ku asta sobra kuminda. Uh, asina ta kai afó riba nos aki. Asina ei. Sí, ta, ta net na ora tambe, pasobra nos mester la sera tambe. Dies ora bati kinanan, ku ta sinku ora aya na Kòrsou. So nan nos ta ban ba awor aki akinan for riba esaki, lo keda pendiente. Pasobra un djis aki nos ta bai subi a Minette ku Cynthia, kaminda nos ta ban entre nos, nos ku nos ta ban kòmbersá un tiki asina aki. Anto e ora ei tambe nos ta anunsiá ku Nos a mira mi un programa special, un bom cu nos tin mañan cu Dios ke. Un bege nos stay back, bo ta mira mas di esakinan. Shunan tur, chau chau. Bye, te un djis. Thank you.